Ogu akasindikwa India aba Mulago Heart Institute kandi okushemeza omwana ogu kushemereire kukorwaho omu meezi mukaaga gonka. Ku twahiki ku twabaire turi aho twabona yaagira difficulty in breathing after changing his clothes twamara kumuhindurira maybe he was opened and yaateerwa embeho yaatandika kwitsya kubi. Omwana ogu akasindikwa ahari Mulago Heart Institute kandi aba nabo bakahamya ku aine obuzibu baamutsindika India kukorwaho. Ku twahikireyo baakora echo still they told us that they have seen those holes in the heart they were two and also endiijo hariho n'endiijo duct eratwara mu other side of the heart nayo etari closed which needs to ebiretenga kugira ngu bibe ki bibe closed. Nyina w'omwana ogu naagira ngu sente ezirikwetengwa we na iba tibaziine kandi tarikuzibaasa. Tubuurize abantu abu twa consultingire abaaragiireyo baatugambira ngu tureetenga around tureetenga miriyoni ana na itaano kugira ngu omwana akorweho n'ebireetaagisibwa byona. Alice Ayebare, omuhangu omu ndwara ezigumire ahari Rugarama Hospital Kabale, naagira ngu eirwariro ritandikireho ehururu y'okuronda esente ezi ahabw'okuba nyina n'omukozi w'eirwariro eri. Kwonka eki turikumanyaho maybe hariho eki turikweta teratogens ninga shi ezi turikweta teratogenic effects ezakubaasa kureetera abo baana baagira ezo abnormalities ebicweka bimwe bikaba bitabe formed ninga ebyaba formed bita functioninge well. Okurugiirira aha kucondooza kw'abashaho, abeereere munaana ahari rukumi omu nsi yoona nibo barikuzaarwa n'obuzibu bw'omutima. Okuhwera eka egi, kozesa enamba eya nooti mushanju mushanju mushanju, ana na mushanju, makumi ataano nshanju na munaana eri omu maziina ga Robert Mugabe ninga eya nooti mushanju mushanju nooti kyenda na mwenda, nkaga na mukaaga, ana n'emwe eri omu maziina ga Robert Tushabe-omwe, abazaire b'omwana ogu. Omu gandi makuru, ow'emyaka mwenda nawe nayenda obuyambi kutwarwa omu irwariro omuri Kashari Mbarara. Catherine Nyekundiire n'enzaarwa y'omu Kicundeeza Nsiika Kagongi omuri Kasharu North Mbarara District. Ogu ari omu mbeera mbi bwanyima y'amaguru ge kugira obuzibu. Obwa hati nayetaaga sente z'okumutwara omu irwariro okuheebwa obujanjabi. Naheeza kukira, naheeza kukira nkaza aha ishomero nkashoma niinyenda kuba nurse. Nyina w'omwana ogu, Nshemereirwe Christine, yaatutebeza oku omwana we yaakwatsirwe obuzibu obu. Ku yaaherize kukwatwa ebironda ebyo, twamutwara Bwizibwera hariho eirwariro aho sayidi y'eifo. Eirwariro eryo baamukyebera ku baamukyebeire baagira ngu ni kazunda ey'omubiri. Kwonka esente tukaba tutakuzibaasa. Nyina w'omwana ogu naagira ngu nk'abazaire be bagyerizeho kuraguriza omwana ogu kwonka baremesiibwe enshonga y'akasente. Tukaza Mbarara aha rwifaaro twaraguza baatugira ngu abasirikare b'omubiri nibarwana. Twarugayo kwonka omu biro bikye ebi ebihweire, ekiro kikuru nikiza kuhika 23, Ebi ebironda nibwo akwatwa, akaba akwatwa nk'oku waakwokibwa omuriro hakazamu amaizi, reero ebintu ebyo bibaruka. Owaakuba aine obuyambi bwona, noobaasa kukoresa esimu eya nooti mushanju munaana emwe, 89, 29, 18 kandi eri omu maziina ga Atukwase Rena, nyina w'omwana. Ahabwa TV West, ndi Evans Taremwa.